Lbaḍna usefru. Lbaḍna usefru d tadwilt sɣur Ǧamal Laseb. Timseflidin, imsefliden umaṭṭaf wis sin, azul fell-awen, mselxir fell-awen. Tanemmirt imi d aɣ-turǧam, tadwilt tuɣal tettwassen akka tura cwiya. Tanemmirt i wagad aɣ-d-iṭṭafaren di Facebook, wagad aɣ-d-iṭṭafaren di YouTube. Simmal tettnernim. Tadwilt n wass-agi, tadwilt temxallaf ciṭaḥ, aql-aɣ akked yiwen d amejjay, d amasay n tigt n tdawsa tazayezt deg tnegga tagraɣlant yettukelfen s yizerzaɣ, izerzaɣ-agi d les réfugiés. Netta i yettwakelfen s tdawsa tazayezt, la santé publique, au niveau de l'ONU. Yezzumzig, yeddummeɣ deg wayen yerzan tagella d waṭṭanen i d-yekkan si yir tagella. Tagella, c'est la nutrition. Yeddummeɣ, spécialisé. Nniɣ-awen-d ihi yezzumzig neɣ yeddummeɣ deg wayen yerzan tagella d waṭṭanen i d-yekkan seg yir tagella, neɣ seg wassar-ines, ma yili txuṣṣ, la malnutrition. Yettekka deg waṭas n tewtilin, ɣef waya anda ma llan izerzay, les réfugiés, yecban l'Ouganda, Taneẓruft Umalu, le Sahara occidental, Soudan, le Cameroun, le Kenya. Yettaru di tɣamsa tussnant, revue scientifique, taɣamsa tussnant, ɣur-s sdis n yimagraden deg tesɣunin tussnanin tagraɣlanin, deg wayen yerzan aṭṭanen ur neṭṭeḍ, non transmissible. Yir tagella, la malnutrition, taɣlist n wučči d tgella n waṭṭan n tuzert gar ɣer umdan, l'obésité. Yettmeslay taɛrabt, tafransist, taglizit, tasbenyulit, yakk d akken yessawal taqbaylit yellan tameslayt tayemmat. Mačči kan d aya, imi inebgi-nneɣ tameddit-agi, ula d netta d amedyaz, d ameskar n uẓawan, yettaru aẓawan, yernu icennu, yessekles deg useggas n 2006 yiwen uḍebsi umi yerra azwel Ccfawat, iqegged asefru-ines deg ussan-agi ineggura, iqegged asefru-ines deg tussna, imi yettaru tussna s tmedyazt, i wakken ad tishil i usmekti d ugzu, tussna n yitran d igenni, tafizikt tugtant, la physique quantique. Akka tura yettheggi asekles amaynut, seld mi yejbed iman-is nnig n 10 d aseggas aya. Deg ussan-agi, ihi, ad d-yessufeɣ yiwen uḍebsi d amaynut. Wagi d ameddakel-nneɣ, Cafiq Meẓyani, iwumi ay iniɣ tanemmirt imi i d-yerra ɣef uneɛruḍ-agi i d as-nefka akken ad aɣ-d-yemmeslay ɣef yiwen usefru i iḥemmel di tedwilt-nwen, Lbaḍna usefru. Ɛeslama Cafiq. Allah yesselmek a Dda Ǧamal, tanemmirt-ik, azul fell-ak, azul imsefliden ad isellen lawan-agi. Azul fell-ak a Cafiq. D acu usefru d aɣ-d-tewwiḍ? Isem-is? Ass-agi wwiɣ-d yiwen usefru, akka i d-tenniḍ, d asefru i ḥemmleɣ si zik, d asefru, isem-is Tikwal, tikwal qqareɣ-as. Tikwal. N Si Muḥ. N Si Muḥ, tikwal, tikwal. Yecbeḥ mliḥ, taɣect timgerrezt. Aẓawan-is izad, kullec-is, yeɛni, ifaz. Ad aɣ-d-tawiḍ asefru-agi ad s-nsel? Ih, ad t-id-awiɣ, mbeɛd akka ad t-id-nesqerdec. Aruḥ. Ihi, yeqqar-as Si Muḥ deg usefru-agi. Tikwal qqareɣ-as, teḍra-yam win yettargun. Di tirga-s yeɛraq, yeḥṣel yeggumma ad yeffeɣ. Tikwal qqareɣ-as, d tirga-w i t-iferrun, ma yeɛreq ṣṣwab, ala deg-s i t-ttafeɣ. Nekk d win akken yerran leqlam d amwanes. Iteddu yid-i, ḥemmleɣ-t, itekkes-iyi lxiq. Leɛbeɣ s wawal, ttakeɣ-as azal-ines. Ma yeɛreq wamek, ad t-id-awiɣ d acewwiq. Kul tikkelt amek, yal ass ugur d-ttawiɣ. Tikwal d afessas, tikwal d aẓayan yetqel. Tikwal qqareɣ-as, mi yers leɛqel ad nwali. Tikwal qqareɣ-as, a wi yufan ad yerwel. Tikwal qqareɣ-as leḥbab i sɛiɣ d ixlafen. Tikwal qqareɣ-as d iɣeblan kan i d-rennun. Tikwal qqareɣ-as tagmat tettak-d atmaten. Tikwal qqareɣ-as d nettat i ten-ibeṭṭun. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber yekka-d si tmara. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber d lebɣi n umdan. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber ur m-yezmir ara. Tikwal qqareɣ-as yettak-d lǧehd iṣeḥḥan. Kul tikkelt amek, yal taswiɛt d acu d-tettak. Mi tregwi nxeṣṣar, mi ɣ-thedden-asen leɛqel. ɣezzif wass yugi ad ifak. Tikwal qqareɣ-as, awufan ad iɛeṭṭel. Tikwal qqareɣ-as, ma truḥeḍ leɛqel ad iḍac. Tikwal qqareɣ-as, ruḥ kan awer d-tuɣaleḍ. Tikwal qqareɣ-as, ḥemmleɣ-kem s nnig ulac. Tikwal qqareɣ-as, kif kif d kemm neɣ tayeḍ. Tikwal ttɛudduɣ lehna-inu ɣur-m i tella. Tikwal qqareɣ-as, d aṭṭan kan i d-tettakeḍ. Tikwal d ameḥbus, win akken turez ssnesla. Lḥebs-iw d kemm, deg uqerru i d-tettaseḍ. Tanemmirt a Cafiq. Tikwal, tikwal, tikwal yuli, tikwal iṣub, tikwal nettru, tikwal nettaḍsa, tikwal am tegnawt ifuraren. Am tegnawt, am tseḍsa n tefsut. Am tseḍsa n tefsut. Acu twalaḍ deg-s usefru-agi? Asefru-agi, a Dda Ǧamal, kwa k-iniɣ, ahat tɛedda tura, zeɛma akken tɛedda 17 n ssna-agi, selleɣ-as balak yal ass. Axaṭer d asefru anda d ṣṣeḥ ihedder d yiman-is, acu d ayen yeɛnan lɣaci akken ma llan. Ma kili tikwal qqareɣ-as, iwumi yeqqar? Yeqqar i yiman-is. Yeqqar i yiman-is. C'est-à-dire dagi, qbel ad nebdu ad nekcem di telqay usefru-agi, llant ahat kra tegnatin, s umata kan akka ad nehḍer fell-asent, c'est des idées générales ɣef usefru-agi. Déjà tamezwarut, asefru-agi iruḥ am wakken ad d-tiniḍ d tamedyazt timserreḥt neɣ tullilt, anda Si Muḥ ur yessexdem ara lqafiya, yessexdem lehdur jehden mliḥ, akken ma medden ad ddun di lehdur-nni, ad ddun di tegnatin-nni i d-yesmuddu, ḥala ma dayen ad tettuḍ akk belli atan d asefru i d-yeqqar, neɣ i d-yettɣenni. Tikwal, tikwal-agi, akka i d-tenniḍ, ihedder d yiman-is. U ma yili lɛebd ihedder d yiman-is, wagi qqaren-as s trumit le discours interne. C'est-à-dire, tura dagi daɣ, Si Muḥ ilaq ad nẓer d lɛebd yeqqaren aṭas. Surtout ayen yeɛnan la psychologie, ayen yeɛnan tafelsufit, la philosophie, et cetera. Donc, d lɛebd, Aṭas ifennanen-nneɣ n teqbaylit i yeqqaren aṭas, Si Muḥ, Lewnis At Mangellat, Zeddak Mulud. Akken. Qqaren idlisen i d-iteffɣen akka di berra s tutlayt tarumit, qqaren amaynut deg wayen yerzan lecɣal-agi, la psychologie, tdawsa. D ayen yellan. Safi dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ, tella Tella tdewwinit gar-as d yiman-is. D yiman-is, ihedder d yiman-is. Acu, ma ihedder bunadem akked yiman-is, ṣṣut ad yesfar ar berra. Lhedra tḍerru gar-as d yiman-is ar daxel tnefsit-is akked uqerruy-is i ihedder. Axaṭer ma yaf theddreḍ akked yiman-ik, yetteffeɣ-d ṣṣut ar berra, xas ur k-sellen ara medden, wala ad yuɣal c'est un discours privé. Mais ma theddreḍ d yiman-ik ar daxel, theddreḍ, tselleḍ kan i yiman-ik keččini i k-isellen, winna yettuɣal c'est un discours interne. I daxel n yiman-nneɣ, anwa i iheddren i wayeḍ? Axaṭer tḍerru d yal amdan. Dinna, kečč d amejjay, tessneḍ lecɣal-agi. Dinna ilaq ad tt-nmuqel, justement, d acu-nni bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as. Ma yili bnadem akken ihedder d yiman-is, yettmeslay d yiman-is. Aṭas yid-neɣ daxel-nneɣ? Ih, mačči yiwen kan i yellan. Anwi-ten? Keččini, yella yiman-ik. C'est-à-dire, ilaq ad tesleḍ i la voix-nni. Ci timsalin-nni, tanekkit, nekk. Ih, d nekk. Tanekkit ufella. Ufella. Le moi, hein, le surmoi. Le surmoi, timsalin-nni kulli. Acu, tella yiwet lḥaǧa qui est commune i lɣaci akken ma llan, c'est que lhedra-agi nsell-itt akk, nhedder akk akked yiman-nneɣ. I d annect-nni i d-yettaken, ma tebɣiḍ, ṭṭabeɛ n la personnalité n bnadem. Yella win isellen i yiman-is, yettak confiance i yiman-is, d ayen yelhan i ihedder d yiman-is. D'ailleurs, la voix-nni mu nsell ar daxel, ilaq ad s-nsel, ilaq ad s-nefk confiance, ilaq ad tt-ntabaɛ. Amek tettas l'image-nni n daxel, d ayen tɛaceḍ. D les expériences i tɛaceḍ déjà. Imejjayen n tnefsit qqaren-ak d lemri, c'est-à-dire ma tmuqleḍ, ma d-as tegnit tettajeḍ ur tt-tessineḍ ara, amek ad tt-tqableḍ, ad tt-tqableḍ s wayen tesɛeddaḍ déjà. Safi, amek ad d-yas rétroviseur, ad tmuqleḍ ayen tesɛeddaḍ, ayen d-tɛaceḍ, s wannect-nni d annect-nni tesɛiḍ d allalen s wacu ad tqableḍ taswiɛt-nni tajdidt. Donc, c'est pour ça, dagi Si Muḥ, llant snat leḥwayeǧ ad tent-nerfed dagi, tikwal qqareɣ-as, c'est-à-dire, d la confusion-nni, iḥar. Tikwal qqareɣ-as, tikwal qqareɣ-as, tikwal qqareɣ-as, akk lhedra-agi. Donc, iḥar deg uqerruy-ines, u même temps ihedder akked yiman-is. Dagi daɣ ma twalaḍ, s umata, asefru-agi amek iruḥ, iruḥ akked la thèse et l'antithèse. C'est-à-dire, ad d-ifk lḥaǧa, ad d-ihder ɣef lḥaǧa, mbeɛd ad d-ifk l'opposant-ines, ad d-ifk anemgal-ines. Gemmaḍ da, gemmaḍ din, seg iɣil s iɣil. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, truḥ am wakken d tignatin d unemgal tegnit-nni. Safi, truḥ am wakken ad d-tiniḍ d asawen d takessart, akken neqqar ccɣel tuɣmas-nni n tmencart. En dents de scie. En dents de scie. Nezmer ad d-nini daɣ akken neqqar, puisque domaine scientifique, neqqar ccɣel truḥ am wakken c'est des ondes. Des ondes positives et des ondes négatives. Neɣ ad d-tiniḍ, ccɣel am akken truḥ, c'est un rythme ondulaire, sinusoïdal. Des fois, c'est un courant alternatif. Merra tali, merra tṣub, merra tali, merra tṣub, merra tali. Donc, d wagi kulli, yefka-d une image tecbeḥ mliḥ. I di la psychiatrie, la psychologie, neqqar-as, balak, c'est une bivalence, neɣ c'est une biphase, merra d la phase positive, merra négative. Lukan truḥeḍ mliḥ di telqay, la psychiatrie, yella wacu umi qqaren la psychose maniaco-dépressive, c'est-à-dire ad yili lɛebd tiswana yettḥess iman-is d netta i d, akken qqaren, akken gar tacciwin, d netta i d agellid n ddunit. N ddunit. Mbeɛd, mi tɛedda, mqin-as-d wafriwen, yettxemmim, yettaf-d, ileḥḥu, yesbeɛday. Tikwal yettuɣal lqay, yeqqar-as nekkini, sɛiɣ acu swiɣ. Safi, amek ara tali, amek ara tṣub. Donc, ma twaliḍ akk telqay-agi, ass-nni ziɣ Si Muḥ mi d-yenna awal-agi kan, tikwal qqareɣ-as, mbeɛd ad k-d-yefk tagnit, ad d-yeffɣen, temyarad neɣ ad d-tiniḍ d anemgal-ines, dagi ad s-tiniḍ belli, tsemma mliḥ. Tafyirt tamezwarut, neḥbes deg-s, nufa belli lqayet aṭas. Lqayet aṭas. Lqayet aṭas, la d-yettmeslay ɣef wayen yellan daxel-ines, di tnefrit n bunadem, la conscience. Akken. Tanefrit, akka i s-qqaren, tanefrit. Ma i thedder tnefrit-ik, d acu tebɣiḍ, d acu, amek telliḍ, amek tebɣiḍ ad tuɣaleḍ. Akka i tella. Yerna daɣ, puisque nehder-d ɣef le mouvement akka, Dda Ǧamal, lḥaǧa daɣ ahat, lḥaǧa i walaɣ di tezlit-agi, ahat i d-tban ara imsefliden, puisque wagi d le but n l'émission-agi, c'est que balak ad nɣer leḥwayeǧ, ad d-nessekfel timsal, ayen ur d-nban ara akka sufella. Akka, ikun ad tmuqleḍ. Puisque nekk ttabaɛeɣ cwiya aẓawan, ttmuquleɣ à peu près, qqareɣ cwiya aẓawan, ttabaɛeɣ, ttanaliziɣ cwiya lḥala. Ma tmuqleḍ, puisque nehder-d ɣef le mouvement-agi ondulaire, tettali tettṣubbu, c'est un mouvement. Tikwal akka, tikwal tuli, tikwal tṣub, tikwal, wagi c'est un mouvement. Ad tmuqleḍ aẓawan i s-ixdem i taɣect-agi, ula d netta ula d netta très mouvementé. C'est-à-dire aẓawan i s-ixdem, c'est un rythme ur sexdamen ara aṭas Leqbayel, qqaren-as la marcha. La marcha-agi, c'est un rythme yettabaɛ la salsa, xeddmen-t aṭas di l'Amérique latine. Ayɣer s-qqaren la marcha? Parce que yettabaɛ les pas, tikli, ad as-tiniḍ d bunadem ay ileḥḥun. Ad ǧǧeɣ d bunadem ay ileḥḥun. Donc, kif kif, ula d aẓawan yetbeɛ lehdur-nni, c'est un mouvement. Yesɛa ccḍeḥ-is, aḍar ɣer zdat, wayeḍ ɣer deffir. Aḍar ɣer zdat, wayeḍ ɣer deffir. Yettsemma tugna-agi temlal, Wa d-iniɣ annect-agi, c'est pas une coïncidence. C'est-à-dire, yanalizi-tt mliḥ, axaṭer ma trumarkiḍ, tizlit-agi tesɛa deux versions. Tella la version yexdem 1997. 97. 97. Iɛawed-as deg CD, deg uḍebsi n 2010, Lexla. Le rythme yeqqim d le même. Acu, isenqes-as cwiya le tempo, c'est-à-dire tuɣal plus calme. Am akken lɛebd daɣ, yerna-yas-d daɣ aɛeqqa n lmelḥ, axaṭer am akken yettimɣur lɛebd, yettuɣal sage. Yerna-yas taẓeyt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna-yas taẓeyt. Voilà. Donc, annect-agi akk-nni, ad ɣ-d-yawi daɣ ad nehder ɣef telqay, ayen yeɛnan ɣef tnefsit. Ayɣer d-nniɣ Si Muḥ, ahat, ikun d albaɛḍ uman, ad nexdem tasuqilt ɣer trumit i taɣect-agi, neɣ ɣer teglizit, neɣ ɣer tespenyult, ad s-tt-nefk i walbaɛḍ imejjayen n tnefsit ad t-iɣer. Ad k-yini ahat wagi, ahat, peut-être d albaɛḍ imusnawen n tnefsit i d-ixedmen asebter-agi. D apsikulug. D apsikulug, balak d ccix les psychologues. Timsal-agi ayɣer? Parce que lɛebd simi yeqqar, ahat simi yeqqar, u même temps yettɛic i timsal, ḍerrunt des connexions deg uqerru-s. Axaṭer allaɣ n bnadem acu yexdem. Simmal nettimɣur, simmal ngezzu daɣen, nefhem iman-nneɣ, u amdan mi ara ifat yegza iman-is, ifhem-it, ad yefhem wiyaḍ. Ad yefhem wiyaḍ, automatiquement. Daɣ, ahat yiwet n l'image tayeḍ ad nefk seg usefru-agi, c'est que netta ihedder akked yiman-is, ihedder-d ɣef yiman-is, mais wiyaḍ daɣ, ils vont s'identifier, ma tesleḍ i usefru-agi, tesleḍ i taɣect-agi, ma k-qqareɣ 17 n sna-agi, selleɣ-as, ahat yal ass selleɣ-as i taɣect-agi. Toujours ad d-tafeḍ iman-ik deg yiwet n tegnit si tegnatin-agi i d-yudder dagi. Daɣ, d'un point de vue. Yernu ad as-tiniḍ fell-ak i la d-yettmeslay. Ǧǧeɣ fell-ak. Kečč tɣileḍ daɣen fell-ak i d-yettmeslay. Nekk ɣileɣ fell-i. Ur ǧǧeɣ ula nekkin fell-i. Daɣ ameddakel-nneɣ win s-isellen akk, neɣ qqar-iyi-d ahat ǧǧeɣ fell-i d-ihedder. Dagi ma yaweḍ umedyaz ad yaweḍ ɣer telqi n talsa. Yewweḍ ɣer wayen akken i yesselḥuyen amdan. Imir tecniḍ-as-tt-id i umarikani, neɣ i usbenyuli, neɣ win d ak-yehwan, cnu-yas-tt, d amdan d amdan. Tura, ahat ikun ad nmuqel si lǧiha la sociologie, ad tafeḍ belli l'ordre i yexdem Si Muḥ di taɣect-agi, d l'ordre daɣ, ad teẓreḍ belli c'est étudié, tixdim ara akka s uqerru-s. Axaṭer, ihḍer-d, amek i d-ikumaṣa? Ihḍer-d, iqqar-ak, ihḍer-d qbel ɣef tikwal qqareɣ-as. Teḍra-yi min yettargun. C'est-à-dire, ihedder ɣef yiman-is. Dɣa tafyirt-agi tis snat tura, tura, donc, ihedder-d ɣef yiman-is. Tikwal qqareɣ-as, ihedder akked yiman-is. Mbeɛd, syin dagi, iruḥ, ihedder-d, Ihedder-d, nekk d win akken yettarran leqlam, nekk d win yettarran leqlam d amwanes. Il a défini, il définit iman-is d acu-t netta. Yenna-ak nekkini d amedyaz, parce que nekk d win yerran leqlam d amwanes. Ass amezwaru daxel-ines kan, ihedder ɣef yiman-is, baɛd isuffeɣ-d ar berra. Taseddart tis snat, wi d netta, iḥekku-yas kan i leqlam, iḥekku-yas kan i tewriqt. Mbeɛd ad iɛeddi ar le quotidien-ines, amek yettɛici ussan-ines. Tikwal d asawen, tikwal d afessas, tikwal d aẓayan, tikwal ad yal ass ugur ttawiɣ, tikwal d afessas, tikwal d aẓayan yetqel. Mbeɛd ad iɛeddi ɣer imeddukal. Tikwal qqareɣ-as leḥbab yesɛa d ixlafen, tikwal qqareɣ-as ad iɛeddi ar tmetti, ad iɛeddi ar tikwal d iɣeblan kan i d-rennun. D iɣeblan, ad iɛeddi ar la famille, ar twacult. Tagmat tettak-d atmaten, tikwal qqareɣ-as d nettat i ten-ibeṭṭun. Mbeɛd syin d akin à la fin, ad iɛeddi ɣer tin iḥemmel, ad d-ihḍer ɣef tayri-ines, ɣef tin i iḥemmel, ad d-ihḍer en général s tuget ɣef tayri. Donc, ad tmuqleḍ amek d-iruḥ, amek ad d-iniḍ d snesla. Tsemma tella tɣessa deg usefru-agi, d snesla, yezwar seg yiman-is. Ar daxel. Amek akken i s-yenna, ad regmeɣ qbel iman-iw, uqbel ad zziɣ ɣur-wen. Yenna-d d acu yellan daxel-ines, imar-nni cwiṭ kan akka d leqlam-is, imar-nni d leḥbab, imar-nni d tayri. Mbeɛd, à la fin d tayri. À la fin d tayri. Anga yettekfa s tayri, u yenna-d lhedra, amecwar ad naweḍ ɣur-s, ad twaliḍ belli daɣ lḥaǧa d tameqqrant. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ le vocabulaire yessexdem di taɣect, dɣa d lewhayem akk. Muqel mliḥ. Yessexdem targit, ṣṣwab, leqlam, yessexdem leɛqel, yessexdem leɛqel akked ṣṣwab, tagmat akked beṭṭu, lebɣi akked tmara, ṣṣber akked lǧehd, lehna akked ccwal. Donc, c'est un vocabulaire ijehd mliḥ, yerna, ad nuɣal alamma d tasemnacit-nni. Tasemnacit-nni, voilà, nnec-nni i ixeddem, neɣ asemcali i yessemcali gar lehdur. Kenwi teqqarem asemcali, asemcali neqqar nekkni. Yessemnacay. Yessemnacay, voilà. Ad d-tawiḍ seg yiɣil s iɣil. S iɣil s iɣil. Lehna, ccwal. Voilà. Timlilit, lfiraq, ṣṣwab, atmaten, beṭṭu. Voilà, ṣṣwab akked tisselbi. Lbaḍna usefru, d tadwilt sɣur Ǧamal Laseb. Ma tebɣiḍ tura ad nkumasi, ad nebdu tifyar-agi yiwet yiwet, anda yella wanda ahat ad nruḥ s telqay cwiya, axaṭer llan imukan anda d-ihḍer llan imukan ilaq-asen taẓeyt, ilaq-asen telqay. Ilaq ad ten-id-nesfel. Abeɛd tafyirt tis snat. Tafyirt tis snat, anda akken i la d-ihedder, teḍra-yi-d am win yettargun. Axaṭer asentel-agi n ddunit d tirga d asentel aqdim. Aqdim mliḥ. Nezmer ad t-nejbed ɣer la République de Platon, bien avant. I d ak-yennan ur neddir ara, ur neddir ara, mi d targit i nettargu. D targit kan i nettargu. D ayen illan. Axaṭer tezmer ad d-tiniḍ tura targit, netta amek s-iqqar? Iqqar-as tikwal qqareɣ-as, teḍra-yi am win yettargun, di tirga-s yeɛreq, yeḥṣel yegguma ad d-yeffeɣ. Tikwal qqareɣ-as, d tirgawin tiferrun, ma yeɛreq ṣṣwab, ala deg-s i t-ttafeɣ. Safi, ma la nezmer ad t-id-nrésumi i sin lehdur. Tikwal iqqar-as, aql-i ḥeṣleɣ di targit-iw, ḥeṣleɣ di targit, am wakken di targit kan i ttɛiciɣ, ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ si targit-nni. Yuɣal otage de ses rêves. Ma ak-yini yiwen ḥeṣleɣ di targit, targit diri-tt. Ça dépend. D aḥṣal i yeḥṣel. D aḥṣal i yeḥṣel. Ur d ak-yenni ara teɛǧeb-iyi targit-iw, ḥeṣleɣ di targit. Ad naweḍ ar wawal-agi. Parce que di targit llan sin leṣnaf n targit. Yella le rêve, tella la rêverie. Yella le cauchemar. Yella le cauchemar, xaṭer le cauchemar yettili di le rêve. D acu lferq? Le rêve, neɣ targit, tettas-d deg yiḍes. Deg yiḍes, ma teṭṭseḍ, qqaren-as targit deg yiḍ, neɣ targit n tguni. Mi tella la rêverie n wass. N wass, ma tiliḍ tɣaseḍ, ad tiliḍ tbeddeḍ akka, ta truḥeḍ akk deg-sent, akk, yewwi-k leɛqel-ik ar lḥaǧa, ur teẓriḍ akk anga teddiḍ. Am tinna n Jean-Jacques Rousseau, amek yeqqar Les rêveries du promeneur solitaire. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sanda yettcali leɛqel n umdan, mi ara yili weḥd-s. Ma yili weḥd-s kan, anga yettaweḍ. Anda yettaweḍ. War tilisa, yak. Yettaweḍ anda ur tḥebbsent ara tlisa. Netta Si Muḥ dagi, justement, kan ad nkalki annect-agi ad neqqar ɣef wacu d-yenna, ad tafeḍ belli mi k-yenna ḥeṣleɣ i targit-agi-inu, mačči d la rêverie. Yelha-d d akucmar. Axaṭer yeḥṣel. Axaṭer yeḥṣel, yerna mbeɛd ad t-id-iqabel di tefyirt-nni ad d-ileḥḥun, ad t-id-iqabel s targit-nni n wass. Xaṭer dagi yeqqar-ak ḥeṣleɣ am akken neqqar nekkni ɣur-neɣ d buberrak. Yeḥṣel, yegguma ad d-yeffeɣ, am akken iparalizi-t buberrak-nni, amek i neqqar nekkni langage scientifique, c'est la paralysie du sommeil. Lmux-ik ileḥḥu, mais le corps-ik yugi ad iḥerrek. Dayen, xaṭer uddus n bnadem ma yeṭṭes, yettruḥu deg-sen. Dayen, le corps, il est inhibé, maca lmux mazal ixeddem. Donc, tikwal, ad d-takiḍ, ad tebɣuḍ ad tḥerrkeḍ iman-ik, ur tezmireḍ ara. Nekkni Leqbayel zik, akini yeṭṭef-it buberrak, yeckel-it buberrak. Yella yiwen usafar akken yessufuɣ-it-id lmux, i wakken ad isseḥbes tafekka n umdan, akken ur yettaɣ ara awal, i wacu s-d-iqqar leɛqel-is di tguni. Xaṭer mulac di tguni, ma yella la tleḥḥuḍ, dɣa llan wigad i ileḥḥun di targit. Ma yili asafar-agi d-yessufuɣ wallaɣ ur t-id-yessufeɣ ara, les somnambules neqqaren i wigad-agi. Tura ma tebɣiḍ targit-agi, puisque nehder-d fell-as, targit akka i d-tenniḍ s les Grecs, Igrigiyen, neɣ amek s-neqqaren si zik. Igrigiyen, ḥemmleɣ ad d-iniɣ At Weɣriq. At Weɣriq, At Weɣriq. At Weɣriq. Déjà si zik, même At Weɣriq hedren-d fell-as, aṭas i d-ihedren fell-as. Axaṭer, par exemple, ad tmuqleḍ ar Platon akked Socrate, acu d-nnan ɣef targit? Nnan-ak, am wakken ad d-tiniḍ, ayen akk ur nezmir ara ad t-nexdem deg wass, neɣ amek neqqar nekkni s teqbaylit, ayen akk ilulaqen. Zeɛma teqqarem ilulaq. Lḥaǧa ilulaq. Ilaq ara tt-id-tiniḍ, ilaq ara tt-txedmeḍ. D lɛib, neɣ tugadeḍ lḥaǧa, neɣ acu. Lecɣal-nni kul am wakken, ayen akk ilulaqen, nettarra-t ar daxel di la journée, mi deg yiḍ yetteffeɣ-d di targit-nneɣ. Donc, même les psychanalystes targit, maɛlic. I d-ikemmlen après di lqern-agi aneggaru, ɣef wannect-agi bnan, tura ad nwali amek i asefru n targit, amek ssefruyen targit. Amek ssefruyen targit di les psychanalystes. Nnan-ak d ayen akken umi ur yessaweḍ ara umdan deg wass, neɣ en général di ddunit-is, ad yuɣal ma yili yuki. Yettarra-t, ijmeɛ-it am wakken deg wallaɣ adday, le subconscient, allaɣ adday, imar-nni di targit ad d-yali. Mais akk ad tmuqleḍ Igrikiyen imezwura yakk-nni, acu k-nnan ɣef targit, tura i d-yusa akk ɣer lhedra-agi, nitni nnan-ak ala. Tikkelt akk tamezwarut mi yekteb bnadem ɣef targit. Yenna-yak belli am wakken d yiwen, d ayen yettxemmim yiwen fell-ak, matalan, aql-ik d Ǧamal, aql-ik, par exemple, di Tizi Wezzu, nekk aql-i di Buɣni, xemmemeɣ ɣef Ǧamal. Donc, axemmem-nni xemmemeɣ fell-ak, ad d-iruḥ ɣur-k, ad d-iruḥ. Il y a des ondes ad t-id-isleḥqen ɣur-k, mais tellement tella une distance ad iddiformi deg ubrid. Donc, ad twaliḍ kečč di targit-ik, mais iddiformi cwiya, à cause de la distance-nni yellan. Akka i t-id-tfessrem la première fois. Ad iluɣ, ad iluɣ. Ad t-id-isluɣ waḍu, ad t-isluɣ umeslay. Mais ad sluɣen tirga n wiyaḍ. L'intéressant akk di ccɣel-agi, qbel ad nelḥeq ar Freud akked les psychanalystes, même Nietzsche yehder ɣef targit aṭas, aṭas. Parce que Nietzsche, yesɛa yiwet targit akken, le fameux rêve du fameux cauchemar n Nietzsche, récurrent. Mmi-s, Joseph, yurga, yexdem targit, yexdem targit am wakken yella di, teldint tewwura n l'église, yeffeɣ-d baba-s si l'église-nni, iruḥ yewwi-d aqrur d amecṭuḥ, ttmaldint tmedlin si tmeqbert-nni n baba-s, yeffeɣ-d baba-s, iwala-t yeffeɣ-d, iruḥ ar l'église, irfed-d aqcic d amecṭuḥ akked-s, iɛawed yuɣal ar tmeqbert-nni, ɛawden ɣelqent tmedlin. Mi d-ikker ṣṣbeḥ, iɛawed yeḥka-d akk taqsiṭ-agi akken tella, umayen mbeɛd, mmi-s Joseph akken yella d amecṭuḥ, teṭṭef-it tawla, yerna yiwwas yemmut. Donc, yeḥka-d annect-agi deg yiwet si tektabin-is, yenna-k iba si targit-nni-inu i yeffɣen. Dɣa seg yimir-nni yuɣal yessintéressi ar targit. Le rêve prémonitoire. Yuɣal, winat d'ailleurs Nietzsche, ma tremarkiḍ, yettruli aṭas tafelsufit-is ar tektiwin akked l'art, akked tẓuri, tẓuri. Akked tẓuri anda netta toujours, ad tafeḍ taẓuri yesselṣaq-itt ar waṭas les domaines, même di targit, yesselṣeq targit ar tẓuri. Ar tẓuri. Amek i d-yufa le lien gar-asen? Yufa-d le lien gar-asen, c'est le spectateur. Yenna-yak win yettargun am akken c'est un spectateur, yettwali un spectacle, da winna yettferriǧen i lmusiqa, c'est un spectateur. Donc, acu ten-yejmaɛen, c'est l'illusion. Acu, yeɛǧeb-iten le charme de l'illusion-nni, ma ttferriǧen, c'est-à-dire soit une illusion sonore, neɣ une illusion visuelle, neɣ acu. Mi ihḍer-d s waṭas, ihḍer-d s telqay ɣef targit, anga i k-yenna, yenna-yak targit-agi d amkan anga lɛebd yettaf iman-is win i yebɣa yakkenni. Yettaf, meɛna dagi Si Muḥ ur yufi ara iman-is, d aḥṣal i yeḥṣel. Ala, mbeɛd ad d-yeḥku anda i yettaf ṣṣwab. Mbeɛd ad d-yefk tagnit umyared, tagnit l'opposé-ines, anga i s-yeqqar, ma yeɛreq ṣṣwab, ala din i t-ttafeɣ. Ḥaca i targit-nni i yettaf ṣṣwab-ines, tiswiɛin. C'est-à-dire, yettuɣal, ayɣer? Yettuɣal yettaf la meilleure version-ines, yettaf-itt di targit-nni daɣ, di targit n wass, bien sûr. Dagi d netta i iḥekmen di targit-is. Axaṭer da nhedder ɣef targit n wass, mačči targit n yiḍ. Targit n yiḍ ur tezmireḍ ara ad tikwal, takayt, qqaren-as targit n takayt. Tikwal ula d targit n wass, ula d targit n takayt. Des fois. Ur sɛiḍ wi yeṭṭfen deg-s. Ur neẓri ansi i d-ttruḥunt temsal, niɣ ala? Neẓra, parce que des fois même di targit n takayt, d tagnit-nni deg wacu telliḍ, ad k-yawin ad tɣaseḍ, ad truḥeḍ ad testebɛeḍ, balak uguren i k-id-yusan deg uqerru-k, ad testebɛeḍ, ad tɣaseḍ akk-, ad truḥeḍ ad testabeɛeḍ. Yezmer d tigniyin i nettɛici. De toute façon, annect-agi akk il est relié ar tegnitin i nettɛici, u annect-agi ɣef wacu d-nḥekku iḍerru zdaxel n wallaɣ n bnadem. Allaɣ n bnadem yellan d illel. D illel. D illel, d lebḥer, d ayen ur nferru. Mačči d kra. Tikwal qqareɣ-as d ṛṛay am win yettargun, tiri-s yeɛreq, yeḥṣel yegguma ad d-yeffeɣ. Tikwal qqareɣ-as tirga-w i t-iferrun. Mi yeɛreq ṣṣwab yal deg-s i t-ttafeɣ. Nekk d win akken iran leqlam d amwanes, iteddu yid-i, ḥemmleɣ-t, itekkes-iyi lxiq. Leɛbeɣ s wawal, ttakeɣ-as azal-ines. Mi yeɛreq wamek, ad t-id-cnuɣ d acewwiq. Mkul tikkelt amek yella s ugur d-ttawi. Tikwal d afessas, tikwal d aẓayan yetqel. Tikwal qqareɣ-as, negger s leɛqel ad nwali. Tikwal qqareɣ-as, a wi yufan ad yerwel. Tikwal qqareɣ-as, leḥbab i sɛiɣ d ixlafen. Tikwal qqareɣ-as, d iɣeblan kan i d-rennun. Tikwal qqareɣ-as, tagmat tettak-d atmaten. Tikwal qqareɣ-as, d nettat i ten-ibeṭṭun. Tikwal qqareɣ-as, ṣṣber yekka-d si tmara. Tikwal qqareɣ-as, ṣṣber d lebɣi n wemdan. Tikwal qqareɣ-as, ṣṣber ur m-yezmir ara. Tikwal qqareɣ-as, yettak-d lǧehd iṣeḥḥan. Mkul tikkelt amek, yal teswiɛt d acu i d-tettak. Mi trebbi nxetter, mi ɣ-tethedden ass n leɛqel. Tikwal qqareɣ-as, ɣezzif wass yugi ad ifak. Tikwal qqareɣ-as, awufan ad iɛeṭṭel. Tikwal qqareɣ-as, ma truḥeḍ leɛqel ad iḍac. Tikwal qqareɣ-as, ruḥ ulayɣer d-tuɣaleḍ. Tikwal qqareɣ-as, ḥemmleɣ-kem s nnig mulac. Tikwal qqareɣ-as, kif kif d kemm neɣ tayeḍ. Tikwal ttɛudduɣ lehna-inu ɣur-m i yella. Tikwal qqareɣ-as, d aṭṭan kan i tettakeḍ. Tikwal d ameḥbus win akken turez-as nesla. I lḥebs-iw d kemm deg berru mi d-tettaseḍ. Lbaḍna usefru. Ad nuɣal ar umeddakel-nneɣ Cafiq Meẓyani, ad nkemmel asqerdec usefru n Si Muḥ, Tikwal. Ad nuɣal toujours ar targit, akken tt-id-ssefran les psychanalystes, ɣef uqerru-nsen Freud, d ayen nebɣa, ahat ur d-yeḍri ara di tegnatin n tudert-nneɣ, d ayen nessaram, d ayen d-neccihwa, ur nezmir ara ad t-nexdem i d-itteffɣen di tirga-nneɣ. D'ailleurs, Freud iruḥ ixeddem l'analyse des rêves. C'est-à-dire, aṭas n tektabin i yexdem, anda taktabt complète yexdem ɣef l'analyse, ɣef usefru, ad yessefru un rêve. D asenqed. D asenqed n targit, as-ikemmel. Netta, i wakken ad yesseḥlu bab-is. Bakken ad yesseḥlu bab-is s lhedra, bien sûr. Nettamen belli ameslay, tirga, yesɛa lǧehd d usefru n tirga, yesɛa lǧehd n useḥlu, n tdawsa. N tdawsa. Mais akk ad nuɣal ar les psychologues analystes, neɣ la psychologie analyste, nitni xaṭi, acu qqaren, juste le rêve d acu-t? C'est une production kan. Sma d lḥaǧa, c'est une production du psychisme n bnadem. C'est-à-dire, ayɣer tettas bac ad teṭṭef l'équilibre. C'est-à-dire, am akken subconscient, am akken subconscient, bnadem yettaččar, yettaččar, parce que subconscient yettenregistri kullec, mačči d kra. C'est la plus grande mémoire akk nesɛa akk, subconscient. Mi tettchargi, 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 à un certain moment, il tlaq-as une soupape, bac ad teṭṭfeḍ l'équilibre. Syin i d-isfa, zma d-nini l'échappatoire, syin i d-isfa. Nekkni nezmer ad d-nini, ulac wi ifehmen targit d ar ass-agi. Ulac, 100% ulac. Akka, llan kul yiwen d acu d-yeqqar, lameɛna d tarusi kan i d-srusuyen tiktiwin ɣef wayagi. Ulac yiwet tikti i ifazen ɣef tayeḍ. Nekk ḥemmleɣ ula d tikti-agi n targit i ileḥḥun, tettmenṭar, ibdel-ik-id wabaḍ. Axaṭer ayen nessen di ddunit, drus. Drus. Drus n wayen nessen di ddunit. Ula d tamussni, tamussni scientifique. Ayen yerzan s allaɣ n umdan. D acu n ara d-leḥḥu, parce que même les sciences médicales, la science expérimentale, ur telḥi ara aṭas di tegnit-agi n targit. Melmi bdan ad ttnadin ad senqaden targit, ahat si les années 50. U si les années 50 ar ass-a, acḥal n lesnin tura, ur lḥiqen ara ad fken, scientifiquement parlant, amek tḍerru targit. Parce que ẓran melmi tḍerru targit. Ẓran amek yeggan bnadem, melmi tḍerru targit, mais acu ur zmiren ara ad tt-id-ssefrun, ad ɣ-d-inin exactement d acu-t. Neẓra belli nettargu. Ikwa hata wen-d-fkeɣ lḥaǧa ad twehmem deg-s, axaṭer lɛebd, ma yella lɛebd iɛic, par exemple, 60 sna, ma tɛaceḍ 60 sna, ilaq ad teẓreḍ belli 20 sna tesɛeddaḍ-tent d taguni. I si 20 swayeɛ-agi n taguni tesɛeddaḍ 5 swayeɛ tettarguḍ, ma yella tɛaceḍ 60 sna. Imusnawen ẓran belli tesɛa lfayda targit-agi, mais ur zmiren ara ad k-d-inin exactement, scientifiquement parlant, d acu-tt lfayda-ines, ayɣer ad nettargu. Ẓran kan melmi d-tḍerru, acḥal i nettɣima nettargu, tella daɣ yiwet l'idée i k-yini targit jamais tɛeddi 3 secondes, jamais tɛeddi dqiqa, jamais tɛeddi 2, d lekdeb, targit tezmer ad telḥeq ama ssaɛa. Llan wigad yettargun di la nuit, ad yargu jusqu'à 100 n dqayeq. Tura llant tmacinin, voilà, i s-ittɛeqqalen amdan ma yettargu neɣ ala. D acu la yessexdam di lmux-is mi ara yargu ayen yessexlaɛen, neɣ mi ara yargu ayen icebḥen, neɣ ayen ilhan, neɣ ma yurga la yeffud, d acu ara d-yeddun, ma yurga akka. Am akken tiftilin i d-yettcalen, i d-yettcalen, c'est des électroencéphalogrammes, nesrusu kra n tmacinin-agi f allaɣ n bnadem, ad d-ifk acu, ɛla ḥsab les ondes, ad nuɣal toujours à les ondes, ɣef acu nehder. Aṭas, llant les ondes lambda, llant thêta, et cetera. Beɛd, ɛla ḥsab les ondes-nni, ad k-d-yini acu la phase deg wacu yella. Yezmer ad yili la phase le sommeil profond, yezmer le sommeil paradoxal, et cetera. Tura, ad nuɣal ḥama d targit-agi n Si Muḥ, anda yeḥṣel, iqqar-as ma yeɛreq ṣṣwab, ttuɣaleɣ kan ar targit-nni-inu. C'est-à-dire, tikkelt tamezwarut iqqar-as nekk ḥeṣleɣ di targit-iw, yezmir ara d-ifasis, d cauchemar. Mais tikwal ala, tikwal yettruḥu, ma s-iruḥ ṣṣwab, aniɣer i yettruḥu, yettuɣal ar targit-nni-ines. Dɣa dagi d ṣṣwab, ṣṣwab, ma d-nini ṣṣwab, dɣa d Ǧamal d awal. Ṣṣwab-agi d acu-t? Tikwal d talemmast, tikwal d leɛqel, tikwal ṣṣwab. Ṣṣwab, tikwal d taɣzent, tikwal d tagdemt, tikwal ur neẓri d acu. Ṣṣwab tzemreḍ ad d-tiniḍ s teqbaylit isehlen mliḥ. Ṣṣwab d nnwaḍer s wacu i nettwali ayen i ɣ-d-izzin. C'est-à-dire, tilufa n ddunit. Voilà, d tazmert n wemdan i wakken ad imeyyez gar wayen yelhan d wayen n diri. Gar ad tmeyyzeḍ gar ayen ilaqen, ayen ur ilaqen ara. Ayen tzemreḍ, ayen umi tezmireḍ ara. Xaṭer ur tesɛiḍ ara ṣṣwab. Amek ad teẓreḍ belli tzemreḍ ad telḥuḍ seg umkan-agi s amkan, par exemple, si Alger ḥama Tizi Uzzu? Est-ce que tzemreḍ ad truḥeḍ à pied? Ilaq ad tmeyyzeḍ. Illa win izemren, illa win izmiren ara. Ad tesɛeddiḍ di lfiltr-nni, c'est sorte de filtre. Ad teẓreḍ. Taɣerbalt. Taɣerbalt. Amek ad teẓreḍ belli lḥaǧa-agi telḥa, lḥaǧa-agi ur telhi ara? D ṣṣwab-agi i yesselḥayen. Taɣerbalt n ṣṣwab. Dimi qqaren ma, taɣerbalt n ṣṣwab. Dimi win ma truḥ tɣerbalt n ṣṣwab, acu ay yuɣal? Ad yuɣal d ameslub. Ma trumarkiḍ imeslab, amek xeddmen? Ma t-id-tebdu kan tisselbi, ad ileḥḥu, iḥebbes ara akk tikli. Ad ileḥḥu kan, ad k-inin iruḥ anaɣ flan. Ad iruḥ balak, ad iruḥ seg wat wasif, ad tt-id-iwet ḥal ma d lbiyar, ur yeẓri ara meskin anga yedda. Safi, ad s-truḥ la dimension l'espace, ad s-truḥ la dimension le temps, ad s-ruḥent akk les dimensions, ad yuɣal confus, désorienté. D wagi mu qqaren tisselbi, truḥ ass-agi d-nniḍ taɣerbalt-nni n ṣṣwab. Voilà. Donc, ad yuɣal ḥama d targit-nni. Nekkini amek sxedmeɣ l'analyse i temsalt-agi n targit, pour conclure lhedra ɣef targit, c'est que targit-agi, c'est un mécanisme de refuge. C'est-à-dire, d tarewla i irewwel ar tirga-ines, i wakken ad ibnu ṣṣwab. Ad ibnu ṣṣwab. C'est un mécanisme de refuge. D tarewla. Axaṭer lɛebd yesɛa tlata les mécanismes de refuge. Taguni, bien sûr, ma d-nini taguni, safi d targit. Tuččit, llan wigad, učči, ad tafeḍ mi k-stressé. Kketren lmuɣal n uffayen. Ya di kter neɣ di senqes. Soit d la boulimie, neɣ d l'anorexie. Ur tett ara yakk. C'est-à-dire, ad s-tkupi l'appétit, ur tett ara. Parce que tigi qqaren-as les fonctions instinctuelles. D l'instinct n bnadem i tent-yesselḥayen. C'est-à-dire, tigi qui forme l'instinct. D acu i ɣ-ijemɛen nekkni akked iɣersiwen. Tuččit, taguni, la sexualité. Anta tlata les fonctions, refuge, anaɣ bnadem. Tuččit, taguni, tuẓuft. Tuẓuft, voilà. Tlata-agi i yezmer, donc, c'est à peu près la conclusion ɣef temsalt, ɣef umezwaru-agi. Nekk d win akken yerran leqlam d amwanes, iteddu yid-i, ḥemmleɣ-t, itekkes-iyi lxiq. Dagi, amek ad d-yini, yettprizenti-d iman-is. Nekk d win akken yerran leqlam d amwanes, iteddu yid-i, ḥemmleɣ-t. Ma tecfiḍ, nniɣ-ak-id, nekk d nekk d Si Muḥ, yeqqar-as dagi, nekk d win akken yerran leqlam d amwanes, iteddu yid-i, nekk d nekk as-iniɣ, iteddu yid-s. Parce que netta i yettargun, d netta i yettḥewwisen le mécanisme refuge, netta i yettḥewwisen, safi, ad yini anga yella ustilu-nni, anga yella umru-nni, ad iddu yid-s. Dɣa, mi la kan nhedder, Lina, nniɣ-ak, icebbeɛ Rebbi, yella wanda yeɛreq dagi di tmeɣrut. Akken amwanes yid-i. Lxiq, awal-ines, yettma tameɣrut ur truḥ ara, mačči akken nuɣ tannumi deg isefra. D annect-nni i d-nenna, c'est la poésie libre, c'est tamedyazt timserreḥt, neɣ tilellit, anda ifka lqima i wawal, c'est-à-dire ak-isettu la rime-nni, neɣ, ur tettfaqeḍ ara belli ulac, yecbeḥ wawal amek yecbeḥ mliḥ. Dagi da, muqel acu k-yeqqar. Safi, idifini-d iman-is, ak-yeqqar nekkini d win akken leɛben s, leɛbeɣ s wawal. Ttakeɣ-as azal-ines. Azal-ines. Ma yeɛreq wamek, ad t-id-cnuɣ d acewwiq. Safi, il se définit netta, il s'identifie déjà d amedyaz, ileɛɛeb s wawal. Mbeɛd, anga s-ɛerqent daɣ, ad t-id-icnu d acewwiq. Safi, c'est un chanteur. Ttakeɣ-as azal-ines. Yettak-as azal-ines. Wamek, ad t-id-yawi d acewwiq, ad t-id-icnu. C'est-à-dire, à l'origine, d amedyaz, Si Muḥ. Dimi d-neqqar toujours, nekkini, bu yecban, qqareɣ-d le poète chanteur. Jamais nniɣ-d le chanteur Si Muḥ, qqareɣ-d le poète chanteur Si Muḥ. Si Muḥ d amedyaz. D amedyaz ameqqran qbel ad yili, yerna dagi muqel mliḥ acu i d-iqqar, leɛbeɣ s wawal. Nekk awal-agi daɣ ɛeṭṭleɣ deg-s. Ak-iqqar leɛbeɣ s wawal. Parce que di teqbaylit, ma trumarkiḍ, a Dda Ǧamal, nessexdam. Neqqar ameddaḥ, neqqar amedyaz, aɛegwaj n wawal, neqqar daɣ aḥeddad n wawal. Netta yeqqar-as leɛbeɣ s wawal. D lleɛb? D lleɛb i yettalab, mačči d lleɛb dans le sens yettmesxir-is, d urar. Ma k-yini yiwen, ah, winna d lmux. Ileɛɛeb s les maths d lleɛb. Wagi d lmux. Ihedder tutlayin, yettalab s l'anglais, yettalab s taɛrabt d lleɛb. Yettalab s teqbaylit, am keččini, Allah ibarek, tleɛbeḍ s teqbaylit d lleɛb. Ay a baba. Donc, aṭas, bien sûr, aṭas, gar tacciwin, aṭas i nelmed seg-k. Yeqqar-ak leɛbeɣ s wawal. Donc, déjà, il s'identifie, yettqeddim-d iman-is belli ttalabeɣ s wawal, donc, mačči dans le sens d urar, mais, c'est-à-dire, yeẓra amek, yessen-as i wawal, yessen-as i uɣerbal tikli, akken yeqqar Dda Lewnis. Donc, annect-agi, atan iqeddem-d iman-is di, ma yeɛreq wawal, ad t-id-cnuɣ. Ma yeɛreq wawal, ad t-id-cnuɣ d acewwiq, anda, c'est-à-dire, anda balak ɛerqent-as, ur yessaweḍ ara ad t-id-yini s iḥulfan-nni, s lǧehd n lehdur-nni yebɣa ad t-id-yini, ad s-d-yernu aẓawan, ad s-d-yernu acewwiq bac ad t-id-yessali. Bac ad iɛeddi. Daɣ dagi, daɣ d ldaɛwit ticcewt. Dagi, Si Muḥ, ma trumarkiḍ, mi d-nehder ɣef le style musical, ɣef uẓawan i ixeddem. Ma trumarkiḍ, ixeddem, ikumaṣa leɣna les années 70, donc, ixeddem aṭas le style-nni, le folk occidental, mais ixeddem aṭas le style lexwan, ddkir. Ixeddem mliḥ, mliḥ ddkir, u yerna-yas-d lqima i tuɣac n ddkir. Yerra-tent am akken imodernise-itent, ma twalaḍ taɣect-nni, yenna-yas ccix. D asefru n Ccix Muḥend U Lḥusin, yerra-t d taɣect s le style-nni n ddkir, yenna-yas ccix. D ṣṣeḥ, sɛant yiwen n lḥir ijebbed am ddkir. Yenna-yas ccix, wi ɣcen lḥubb imlek-it, deg wul-is ad yaɣ amkan. Ɣer ṣṣlaḥ yettḥerrik-it, ur yecqi deg wi ɛekkan. Winna d Allah isellek-it, ayen i ɣ-d-ifka ad yili kan. Winna d Allah isellek-it, ayen i ɣ-d-ifka ad yili kan. Ttedkir-agi, ttedkir, ijbed am ddkir, ma ad as-tesleḍ, dɣa abeɛd ma serrḥen imenduyar, yakk d tiɣri-nni, mačči yiwen i icennun di ddkir, ccɣel les polyphonies corses. Ttemcabin cwiya les polyphonies corses. Balak ar ɣur-neɣ mazal ur xdiment ara mliḥ mliḥ, lameɛna yella userwes akka gar-asent. Si Muḥ iḥemmel mliḥ le style-agi, aɣanib-agi uẓawan, iḥemmel-it mliḥ, l'acoustique, l'acoustique, les cordes-agi, mliḥ. Xaṭer, ku trumarkiḍ akk wactagi d-hdireɣ ara fell-as da, toujours Si Muḥ yessexdam tlata tgiṭarin. Toujours ad tafeḍ anga i ttalabent tlata tgiṭarin-agi, mkul yiwet anga i tettalab. Mbeɛd ma tmuqleḍ la voix-ines, c'est une voix, akken neqqar nekkni, le domaine-ines neɣ le type-ines, c'est une voix basse. Tekka-d si daxel. C'est une voix de poitrine i s-neqqar. Tekka-d si zdaxel, u il est chaud, tettḥesseḍ belli tesɛa une certaine chaleur, teččur. Mačči aṭas i yesɛan tiɣri-agi, Lewnis At Mangellat, dɣa Lewnis Abad, deg usidi-agi aneggaru. Taseklist-agi taneggarut, tinna n tudert-nni, tudert-nni. Tiɣri i d-yekkan si tɛebbuḍt. Si tɛebbuḍt, mačči kan seg idmaren. Ad nuɣal ar tegnit tis snat. Anda Si Muḥ ihedder-d ɣef amek yesɛedday ussan-ines. Kul tikkelt amek. Yal ass ugur d-ttawiɣ, tikwal d afessas, tikwal d aẓayan yetqel, tikwal qqareɣ-as. Mi gers leɛqel ad nwali. Axaṭer yennervi, neɣ amek? Axaṭer iḥaǧ-d lbeḥr-is. Tikwal qqareɣ-as, a wi yufan ad yerwel. Dagi daɣ yefka-d une symbolique meqqret mliḥ s wazal-is. Ad tqableḍ neɣ ad trewleḍ. Ad tqableḍ neɣ ad trewleḍ. Dagi, kul tikkelt amek, yal ass ugur d-ttawiɣ. C'est-à-dire, chaque, Yal ass yettawi-d ugur deg uqerru-s. Ih, d ayen yellan deg-neɣ akk. Ini-yi-d anwa ur nesɛi ara kul ass ugur. Daymen yelḥa, ḥaca winna iḍefren lehyuf neɣ iḍfer lḥaǧa nniḍen bac ad yettu. Bac ad yettu. Axaṭer mi d-nehḍer ɣef les mécanismes refuge-nni, yella le véhicule, yella neɣ le vecteur, d ugur-nni d acu, s wacu ad truḥeḍ ad trewleḍ ɣer targit-nni, s wacu targit n wass, s wacu ad trewleḍ. Ya trewleḍ-as, llan wigad iregglen ssexdamen lehyuf, llan wigad issexdamen la spiritualité, neɣ la spiritualité, neɣ amek s-qqaren la méditation, llan wigad issexdamen leḥwayeǧ nniḍen, ahat ur nlaq ara. Ayɣer? Bac kan ad yerwel ɣef Si Muḥ, yiwwas, ḥemmleɣ ma ad tt-id-ḥkuɣ akkagi, mlaleɣ-t-id yiwwas di 13, leǧwahi n 7:30 n ṣṣbeḥ. N ṣṣbeḥ. Lliɣ d abrid ɣer Tubiret, yeggari, yeqqim yettwali agu n 13 weḥd-s. Akka i ixeddem. U iɛeṭṭel, iɛeṭṭel, u ad tfaqeḍ belli yenzeɣ. Daɣen amkan-nni, ẓer amek s-yeqqar, d'ailleurs, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef, muqel amek s-yeqqar di tezlit tayeḍ. Yeqqar-as, di berra yekkat weyris, asemmiḍ yesɛa tuɣmas. F ṛebɛa werǧin neṭṭis, nettraǧu ad yali wass. Lɛawaz. Ih. Yeqqar-as daɣ leɛqel, ulac anda ur yeɛfis, kul amkan yerza fell-as. C'est-à-dire, lɛawaz-nni, ḥami d 4 n ṣṣbeḥ, yettraǧu ad yali wass, leɛqel-is ulac anda ur tt-yeɛfis ara. Yewweḍ akk, Wigi d lehdur n yiḍ. Lehdur n yiḍ. Yakk d trewla n wallaɣ, ar anga yaf iman-is. Ar wanda yaf iman-is. D anadi, d anadi n wanda yaf iman-is. Tura dagi, nenna-d belli tikwal yeqqar-as, ma tili temsalt d tafessast, yettqabal-itt. Mi yers leɛqel-is ad tt-iwali, c'est-à-dire mi d-yethedden, mi d-yuɣal d isemmiḍ n idammen-is, ad iqabel taswiɛt-nni. Mais ma yili taswiɛt tdipasi, teǧhed mliḥ, terwi-t, amek s-yeqqar, a wi yufan ad yerwel, aniɣer ara yerwel? Bɛed nuɣal mécanisme refuge, ad yuɣal ḥala mi d tirga-nni-ines. Alma d tirga. Tikwal qqareɣ-as leḥbab i sɛiɣ d ixlafen, tikwal qqareɣ-as d iɣeblan kan i d-rennun, tikwal qqareɣ-as tagmat tettak-d atmaten, tikwal qqareɣ-as d nettat i ten-ibeṭṭun. Ih, daɣ dagi ad teẓreḍ belli Si Muḥ iqqar mliḥ, mliḥ. Axaṭer même dagi tella une dualité, yella kra n umgired dagi ɣef l'amitié, même d'un point de vue philosophique, ad tafeḍ belli llan wigad d-iheddren ɣef l'amitié. Si lǧiha belli tagmat, axaṭer da ilaq ad nexdem la différence. Mais tella la fraternité, tella la fratrie. La fratrie, c'est biologique. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Par contre, la fraternité, c'est sociologique, c'est Tella tegmat n baba d yemma, tella tegmat, tella tegmat n le combat, tagmat uxeddim, tagmat tiktiwin, tagmat, ça dépend amek. Dagi ayɣer? Parce que Si Muḥ amek tt-iwala, tikwal iqqar-as leḥbab i sɛiɣ d ixlafen, tikwal iqqar-as d iɣeblan kan i d-rennun. Aṭas les philosophes d-yernan ɣef annect-agi. Ad tmuqleḍ Aristote iqqar-ak, qui a des amis est heureux, on fait la politique pour devenir ami. Iswi amezwaru, d acu-t? Bac ad nuɣal d imeddukal. Mais si lǧiha nniḍen, d awal i d-yenna Pascal, ad k-yini, si les hommes savaient ce qu'ils disent les uns des autres, il y aura pas quatre amis dans le monde. Lukan di nḥedder yakk mi ara ttmeslayen fell-aneɣ wiyaḍ, di leɣyab-nneɣ. Di leɣyab-nneɣ, ur ttilin ara rebɛa watmaten di ddunit. Impuḥal. Rebɛa imeddukal. Rebɛa imeddukal, même rebɛa watmaten. Ulac, xaṭer yella wanda, ulac. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura gma-k ɣas ihḍer fell-ak d gma-k. D gma-k. Balak ad tɛebbiḍ ad teddukleḍ. Xaṭer ma d ameddakel, même icebbeḥ Rebbi ula annect-agi, yebɣa ad t-id-yettaci quelque part Si Muḥ dagi. Même mi d-yenna akkenni, tikwal qqareɣ-as tagmat tettak-d atmaten, tikwal qqareɣ-as d nettat i ten-ibeṭṭun. D iɣeblan kan. Ituca-d daɣ, icebbeḥ Rebbi dagi, xaṭer nezmer ad t-nwali f snat tmuɣliwin. Xaṭer tella tegmat n baba akked yemma, tagmat n baba-k akked yemma-k, tella tegmat, akka i d-nenna, tiktiwin n berra, et cetera. Xaṭer même tagmat n baba-k akked yemma-k, yella wanda ad twaliḍ même di tmurt n Leqbayel, d ayen, c'est très connu, c'est un sujet classique. Yennuɣ akked gma-s ameqqran, wa yennuɣ akked gma-s amecṭuḥ, wa yennuɣ akked weltma-s, et cetera. Wagi d ayen yellan daɣ, u icebbeḥ Rebbi ituca-d s annect-agi. Xaṭer même psychologiquement parlant, mi ḥḍer ad tili twacult, ur tesɛi ara akken neqqar nekkni ajgu. Axaṭer ajgu d acu-t? Ajgu n twacult d acu-t? Ajgu alemmas n twacult d acu-t? D ababat. D ababat akked tyemmat. D ababat akked tyemmat. Akked wis tlata d anwa-t? D ameqqran, l'aîné de la famille. Qqaren-ak amenzu yenza. Yenza, amenzu yenza. I kečč d amenzu, a Cafiq? Temnaḍ, nekk d amenzu. Ala, nekk d alemmas. Yerna akken i d-qqaren nekk s teqbaylit-nni, win tt-iḥcan akk aṭas d alemmas. D alemmas. Xaṭer ameqqran, akken d-qqaren yenza, amecṭuḥ daɣ. Ad tafeḍ toujours d netta i d amaẓuẓ, le chouchou de la famille. Alemmas-nni ad tafeḍ ituca-d sya u sya. Ad tafeḍ toujours il est plus libre. Ah, kan, ali imenza i yeẓran, dɣa ad asen-d-nehdu yakk tadwilt-agi, imenza anda ma llan, gar-asen tin d-issuffuɣen tadwilt-agi tamenzut. Ala ma Cafiq. Donc, ad nkemmel wis tlata-agi. Wis tlata, tikwal qqareɣ-as, wagi d tiyita. Ṣṣber yekka-d si tmara. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber di lebɣi n umdan. D lebɣi n umdan. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber umi yezmir ara. Umi yezmir ara. Tikwal qqareɣ-as yettak-d lǧehd iṣeḥḥan. Iṣeḥḥan. Muqel mliḥ. Dagi f ṣṣber kan. Mačči d kra. Nekki d wagi i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɛeṭṭreɣ mliḥ deg-s. Dagi ma yili, axaṭer ṣṣber-agi nezmer ad d-nini, ma yili ur irwil, ur t-iffiɣ leɛqel. Ur t-iffiɣ leɛqel. Axaṭer lina yemmuger-d d acu d-yemmuger, yenna-k yeqqim-d, ma yeffeɣ-ik leɛqel ad tṣebreḍ alamma yers. Alamma yers. Neɣ ma ulac, muqel-d amek ara Muqel amek ara txedmeḍ. Ilaq ad tṣebreḍ. Ilaq ad tṣebreḍ, mais Si Muḥ amek iwala tamsalt dagi, iwala-tt autrement. Axaṭer acu nezmer ad t-id-nerfed si lehdur-agi? Snat leḥwayeǧ ɣef wacu d-ihḍer Si Muḥ dagi, ma yella nebɣa ad nanalizi le passage-agi. Ihḍer-d ɣef ṣṣber, ihḍer-d ɣef lebɣi n umdan. Est-ce que ayen nxeddem d lebɣi-nneɣ? Est-ce que nebɣa neṣber, dɣa neṣber? Neɣ nettwaḥtem ad neṣber? Zgelli-nni ay tiktiwin d ad d-yettasen s allaɣ, yella akka tura usured gar imusnawen, nnan-ak yezmer lḥal mačči sɣur-neɣ i d-kkant. Yiwen ur yefhim, ur yefhim. Anef-as i lebɣi-k. Tikti d-yusan s allaɣ-ik, yiwen ur yefhim ansi d-yekka. D ayen ilan a Dda Ǧamal. Xaṭer tura tamsalt-agi bɣiɣ neɣ ur bɣiɣ ara da, d tamsalt taqdimt mliḥ. Ce qu'on appelle le libre arbitre. Est-ce que ayen i nxeddem d nekkni i t-yebɣan, on est conscient, le choix i nxeddem nekkni, c'est une réalité neɣ c'est une illusion? Est-ce que nebɣa acu ad nxeddem, neɣ ikteb-aneɣ, neɣ ciṭ sya, ciṭ sya? Aṭas i d-ihḍren ɣef ccɣel-agi, tettwassen temsalt-agi, le libre arbitre. Llan wigad i k-iqqaren, ala, ayen akk i nxeddem akk tura, c'est-à-dire, il est déterminé, c'est une détermination, d'ailleurs, qqaren-asen le déterminisme. Le déterminisme. Le déterminisme, ayen yuran, kulci ayen yura, qqaren-ak l'effet du passé qui détermine l'effet du futur. C'est-à-dire, d ayen i ɣ-iḍran akk-lli, d Spinoza akk i d afelsuf yettwassnen di temsal-agi, yeqqar-ak belli ayen akk aɣ-d-iḍerrun, neɣ ayen aɣ-d-iḍerrun, neɣ ayen akk, c'est-à-dire tella ssebba, tella, c'est un algorithme, llant les causes, llant les causes de la nature, llant les causes win i ɣ-d-ixelqen. Armi mcekkalent akk i d-tennulfa lḥaǧa. Tella toujours une cause derrière. Pour Spinoza, d la causalité. De la causalité, l'effet de la causalité. Mais llan wigad iruḥen mbeɛd le compatibilisme, c'est-à-dire bɣan ad d-afen kra ad sduklen gar snat tmuɣliwin, belli ciṭ d le déterminisme, ciṭ d le libre arbitre, ciṭ d aka. Mi mbeɛd anga ḥeṣren, ufan-d belli le libre arbitre-nni d acu-t, d lmux n bnadem. D lmux n bnadem. D lmux n bnadem. Tout ça se passe zdaxel leɛqel n bnadem. Nniɣ-ak, d acu i d taluft tameqqrant, tura akka imusnawen i iqeddcen akka i d-teqqar deg wallaɣ n bnadem, ur ẓrin ara amek i d-tettnulfu tikti-nni tamezwarut, amek i d-tettlal. C'est-à-dire, aɛeqqa-nni, zgelli ma theddreḍ ɣef les électrodes, ttwalin deg wallaɣ n bnadem, ad s-inin, xtir. Anta taqeffalt i ɣef tessiteḍ, taqeffalt tayeffust neɣ taqeffalt tazelmaḍt? Nekk asmi ttwaliɣ tagi d tamezwarut, ur lherwa. Tella, tella. Ṣṣeḥ. Ufan belli yextar taqeffalt i ɣef ara yettekki qbel ad ifaq. En quelques millièmes de seconde, quelques millièmes de seconde, ẓran aniɣer ara iruḥ. Ẓran belli taqeffalt D'ailleurs, les néo-déterminismes, wigad li itabaɛen tikti-agi n Spinoza di lweqt deg wacu yella, les néo-déterminismes, sxedmen tikti-agi, axaṭer dans le laboratoire nufa belli ma nessexdem l'IRM, surtout la résonance magnétique d-innulfan di iseggasen-agi iɛeddan, ttafen-d belli qbel ad iṭṭef la décision, imusnawen ẓran belli ad iruḥ à gauche neɣ ad iruḥ à droite. Yettsemma ar ass-a, yiwen ur yezmir ara ad d-yini anida ttwaṭṭafent teɣtasin. Teɣtasin. Taɣtast, la décision. Yiwen ur yeẓri anida tettwaṭṭaf. Ha deg wallaɣ, neɣ berra n wallaɣ, neɣ ur iban ansi d-tekka. Ula d bab-is ur yeẓri ara. Alamma yufa-d afus-is yettekka ɣef tqeffalt-nni. Des fois, ay tefka l'exemple a Dda Ǧamal, aql-ak tettnehreḍ takeṛṛust-ik. Des actes ttuɣalen machinal, ttuɣalen am akken ur tettfaqeḍ ara belli tettnehreḍ takeṛṛust, ur tettfaqeḍ ara belli tefriniḍ, ur tettfaqeḍ ara. Llan kra n wussan ad d-tawḍeḍ s axxam, lukan ad testeqsiḍ iman-ik anwa abrid iseg i d-tekkiḍ, ur teẓriḍ ara. Ur teẓriḍ ara. Mi daɣ si lǧiha nniḍen, bac ad nessenqed tamuɣli-agi, amek ttaḍsan wigad yessenqaden tamuɣli-agi, le déterminisme, ad s-inin ɣur-wen kullec d lmektub, umeɛna ma tezgareḍ abrid, ilaq ad truḥeḍ ad tmuqleḍ gauche droite. Akka, tma asentel-agi d aqdim mliḥ, mliḥ. D aqdim mliḥ. U mačči d ayen ay yefrun, mačči n wussan-agi, mačči n leqrun-agi yakk. Mi d aɣ-d-nuɣal ɣer ṣṣber-nni, a Dda Ǧamal, nekk ṣṣber-agi yerwi-yi, axaṭer amek i d-ihḍer ɣef ṣṣber di temsalt-agi, yewwi-yaɣ lkunsept yebɛed mliḥ, mi muqel mliḥ. Ihḍer-d ɣef ṣṣber. Mi di lehdur-agi, ma k-yini ṣṣber d lebɣi n umdan, muqel. Tikwal qqareɣ-as, ṣṣber yekka-d si tmara. Imuqel tura yekka-d si tmara. Safi terra-yi tmara ad ṣebreɣ. Tikwal iqqar-as ṣṣber d lebɣi n umdan. Tikwal iqqar-as ṣṣber ur yezmir ara. C'est-à-dire ṣṣber-agi ur yezmir i kra. Tikwal iqqar-as Ṣṣber, acu d-yettak? Yettak-d lǧehd iṣeḥḥan. Dagi ihḍer-d ɣef la patience, ihḍer-d ɣef la résistance, ihḍer-d ɣef la résilience. La résilience surtout. La résilience surtout. Axaṭer tella la différence. Tanekra n ḥellu. Ih, voilà, la résilience, c'est ma tqebleḍ, ad tqebleḍ acu k-iḍerrun, wa tjériḍ d'une manière, tu vas endurer acu akken ad tesɛeddiḍ, wa tqebleḍ, wa tmuqleḍ ar zdat. Ad tebded ad tmuqleḍ ar zdat. Ad tettɣimiḍ ara akka di lḥif, tekka fell-i, acu yeḍran, acu, non. Ad tebded, ad tqableḍ, mačči kan d imeṭṭi. Ad tbeddeḍ s iman-ik. Mi sennig wanect-agi akk, ad tfehmeḍ lḥaǧa s telqay kter. Iban dagi, il touche au stoïcisme. Le stoïcisme. Il touche au stoïcisme d'une manière. Yemmeslay-d fell-as acḥal d abrid. Yemmeslay-d fell-as acḥal d abrid, ayɣer? Parce que le stoïcisme-agi, ad s-tiniḍ d acu-t, llant leḥwayeǧ i tkontroliḍ gar ifassen-ik i llant. Ilaq ad tkonsentriḍ ɣef temsal-agi, ayen nniḍen, je m'en fous. Ad s-tiniḍ nekkini ma ɛla balic, ayen i k-yeffɣen afus, ilaq ara tḥareḍ fell-as. Ilaq ad k-yeffeɣ, axaṭer teẓriḍ belli yeffeɣ-ak afus. Yezmer ad tbeddleḍ. Keččini xdem ayen ɣur-k. Voilà, ayen i k-yeffɣen afus, ur s-ttak ara aṭas iḥulfan. Xaṭer aṭas i yeǧǧan stoïcisme-agi, kini d lɛebd ur nesɛi ara iḥulfan. D'ailleurs, même nekkni asmi t-neɛreḍ di la psychologie akked la psychanalyse, qqaren-aneɣ-d ad tafeḍ stoïque, c'est-à-dire ur yesɛi ara iḥulfan, ur yesɛi ara les sentiments. Or que c'est faux. D aṣebri. Yessen amek ay yessexdem les sentiments-ines. Wagi, quelqu'un qui est, d'ailleurs, qqaren-as l'intelligence stoïcienne. Ad tafeḍ yessen amek yessexdem iḥulfan-agi, d lḥaǧa qui est très précieuse, mačči anga tella kan ad tettruḍ, anga tella kan ad tḥezneḍ, anga, ilaq ad tissineḍ amek ad tessexdmeḍ. D'ailleurs, ad tafeḍ belli ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ, ḥalma au point anda ad tuɣal ad tmaîtriseḍ, ad tleɛbeḍ d lleɛb s iḥulfan-nni-inek. Axaṭer yal teswiɛt d acu d-tettak. Voilà. Mi tregwi, nxeṣṣar. Mi tregwi, nxeṣṣar. Mi thedden, ad sen-teɛqel. Mi thedden kan, ad sen-teɛqel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tikwal qqareɣ-as, ɣezzif wass, yugi ad ifak. Tikwal qqareɣ-as, awufan ad iɛreq. Dagi yehder-d ɣef lweqt. Si Muḥ akked lweqt d taqsiṭ tameqqrant. Lebren Si Muḥ, ad ak-iniɣ, ṭṭafareɣ-t si zik. Si Muḥ, tikkelt tamezwarut mi s-sliɣ, sliɣ-as en 1992. 1992 i s-cfiɣ, d gma ameqqran i d-iwwin tasfift-nni s tajaḍiṭ lweqt-nni, i seg imar-nni ḥemmleɣ Si Muḥ. Sɛiɣ gma ameqqran zik lweqt-nni yettɣenni, yettawi-aneɣ taɣect-nni, swiɣ nwiɣ ad kem-ttuɣ. Déjà lweqt-nni cfiɣ qqareɣ di primaire, ahat deuxième, troisième année di primaire, déjà taɣect-nni ḥefḍeɣ-tt. Mi fhimeɣ ara lmeɛna-is, mi ḥefḍeɣ-tt teɛǧeb-iyi. Teɛǧeb-iyi lehdur, teɛǧeb-iyi lmusiqa-is. Mi tin i yi-tucan mliḥ, anga i s-iqqar, lweqt d ulac, leɛwam d ulac, tayri-w d ulac, tiɣri-w d ulac, akka. Akka i d akka, acu ad txedmeḍ? Tira yura, tira yura, ɛreḍ ad tfehmeḍ. Taɣect-agi tḥuza imir, d'ailleurs, ass-a n wussan mazal selleɣ-as. Ɣef acu i d-ihedder Si Muḥ i taɣect-agi? Ɣef lweqt. Leɛwam d ulac. Lweqt d ulac. Tayri-w d ulac. La relativité aussi. D annect-agi bac ad tẓer telqay daɣen Si Muḥ i tiktiwin iqqar mliḥ, mliḥ. Dagi, sûrement, sûrement, Si Muḥ iɣra la relativité du temps n Einstein, iɣra la relativité du temps, ɣef acu d-hedren imuslawen, la physique, et cetera. Xaṭer lweqt, c'est une perception. Mkul yiwen amek yettwali lweqt. Nekk ad k-d-fkeɣ kan akka asteqsi, d acu-t lweqt? Ur neẓri d acu-t. Lweqt, mkul yiwen amek yettak. Nezmer ad t-nektil. Nezmer ad t-nektil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lameɛna, yiwen ur yezmir ara ad nuɣal ḥami d les questions-nni métaphysiques. Akud-inek d wakud-inu. Mačči kif kif. Mačči kif. D'ailleurs, amek s-qqaren, akini iɛedda-k lweqt-ik keččini. Iɛedda-k lweqt. Neɣ lweqt-ik ur ɛad d-ilḥiq. Mais lweqt, nezmer ad s-nefk à peu près kan akka di la physique, en général, parce que tella tfelsufit la physique da. Tafelsufit tmusni la physique, amek qqaren lweqt d acu-t? C'est une dimension. C'est une dimension, d ayen i yettaǧǧan tura yella. Axaṭer ukan ulac lweqt, yettili ara tura. Yella tura, yella wayen iɛeddan, wayen yezrin, yella wayen ad d-ileḥḥun. Mais bac tura ad yeqqim d tura, ad yili le présent, toujours yella le présent-agi, d lweqt-nni i yeǧǧan nesɛa tura. Ukan ulac lweqt, yettili ara tura. U daɣen tura ulac-it. Axaṭer sima ad t-id-tbedreḍ yella iɛedda. Yella iɛedda, din din iruḥ. Mais acu lweqt-nni toujours yella akked-s, netta i t-yettaǧǧan taswiɛt-nni, l'instant-nni toujours yella. Donc Si Muḥ dagi, ad k-yini tikwal, ɣezzif wass yugi ad ifak. Ma tesɛiḍ aɣbel, tesɛiḍ lḥaǧa tceggeb-ik, ad s-tiniḍ yugi ad ifak wass. Aha kan ma tawiḍ, par exemple, baba-k neɣ albaɛḍ, tessneḍ tewwiḍ-t ar ṭṭbib. Ad tettraǧuḍ melmi ad tekfu la consultation, neɣ ma tettraǧuḍ ad tekfu l'intervention chirurgicale. Ad k-icebbi Rebbi 7 snin. Nettat 40 dqayeq neɣ 45 dqayeq. Mais ma yili s teswiɛt n lferḥ, nga vraiment tu es dans un état euphorique, tferḥeḍ, d tagnit n lferḥ, ad tǧeɛḍ lweqt-nni d afuyyi deg ufuyyi. Ad tǧeɛḍ d tazzla deg uzzal, lweqt d lberka. U ma tili tedwilt akkagi tgerrez, am tagi d-nesɛedda yid-k, Cafiq, ur nfaq ara s lweqt, cwiṭ kan i d aɣ-mazal ad nkemmel taṣeddart-agi taneggarut. Tikwal qqareɣ-as ma truḥeḍ lɛaqel ad iḍac, tikwal qqareɣ-as ruḥ ulayɣer d-uɣaleḍ, tikwal qqareɣ-as ḥemmleɣ-kem s nnig wulac, tikwal qqareɣ-as kif kif d kemm neɣ d tayeḍ. Dagi ad d-yuɣal, akken i d-nniɣ, ar taggara ad d-yuɣal ar tin iḥemmel. Ḥemmleɣ ameslay-agi, tikwal qqareɣ-as, ḥemmleɣ-kem sennig ulac. Sennig-m ulac. Sennig-m ulac neɣ sennig ulac? Dagi tura akken i k-d-nniɣ, ikwa d nekkini, ikwa d nekkini, ad s-iniɣ nnig ulac, ikwa d nekki d Si Muḥ, dagi ad s-iniɣ ḥemmleɣ-kem nnig ulac. Bac ad iqqen toujours à la dimension-nni, la physique, scientifique, c'est positif. Parce que yella ddaw ulac, yella nnig ulac. Yella ulac, yella ulac, c'est zéro. Yella nnig ulac, c'est positif. Ddaw ulac, négatif. Ikwa nekk da, c'est une autre dimension da. Ma ur d-yeǧǧi ara Rebbi ad skiddbeɣ, ḥemmleɣ-kem sennig-m ulac. Sennig-m ulac. Sennig-m ulac. Yella le M-nni yuder-it-id. Mais c'est pas certain. Yiwwas ma nemlal-d Si Muḥ, ad s-nini. Ad s-nini, ouais, ad nɛeddi ɣur-s, ad nɛeddi ɣur-s, ad nwali amek. Mbeɛd aneggaru-nni, amek i s-yenna, tikwal ttɛudduɣ. Lehna-inu ɣur-m i tella. Tikwal qqareɣ-as, d aṭan kan i d-tettakeḍ. Tikwal d ameḥbus, win akken turez snesla. Lḥebs-iw d kemm, deg uqerru i d-tettaseḍ. C'est-à-dire kulci ad yuɣal, alma d targit. Ad tuɣal ḥama d targit, ad tuɣal s aqerru, axaṭer dagi daɣ, bac ad teẓreḍ Si Muḥ iqqar mliḥ mliḥ, ad ihedder ɣef umeḥbus uqerru, c'est-à-dire d ameḥbus n yiman-is. Attan yiwet tektuft tameqqrant di tsekla n ddunit, tin akken umi qqaren Tempête sous un crâne. Tempête sous un crâne, yella da un autre wungal wayeḍ, isem-is La prison mentale. Et de la prison mentale, lḥebs n wallaɣ, c'est un concept philosophique et concept psychologique meɛruf mliḥ. Tanemmirt a Cafiq, ass-agi aql-aɣ nedda s inig, inig ameqqran, inig ɣer daxel n wallaɣ n yiwen unaẓur ameqqran n Si Muḥ. Nerza-d akka, nwala-d cwiṭ n wayen umi nezmer ad t-nwali, ɣas ulamma allaɣ ufennan, allaɣ unaẓur, d illel ameqqran, d igenni, d taqaɛet. Iqqar-ak yiwen ufelsuf, yenna-yak ayen yakk yellan yewzen 2 kilu d nnefs, d ayen yewzen lmux n wemdan. Lmux n wemdan. Tanemmirt a Cafiq, ad s-nini i wigad d-iqqimen yid-neɣ akka tura. Tanemmirt imi teqqimem yid-neɣ, imi tɛawzem yid-neɣ armi d lawan-agi. Timlilit akked-wen letniyen iḍen, asefru wayeḍ akked umeddakel nniḍen ad aɣ-d-imlen d acu n lbaḍna yufa deg usefru. Tanemmirt, iḍ ameggaz, tirga lɛali. Lbaḍna usefru. Lbaḍna usefru, tadwilt ideg asefru-nni tḥemmleḍ, ad t-ḥemmlen wiyiḍ. Lbaḍna usefru, tadwilt ara yefken nnuba i wawal. Neḍmeɛ ad as-ternu azal, ad tessimɣer tessalit, ad yezger ad iḍal, akkin s amaḍal, ad d-yezzi merra i ddunit. Lbaḍna usefru, yella yiwen ad sen-iḥulfu, yella wayeḍ ad asen-icfu, yella wayeḍ ad ten-yaru. Lbaḍna usefru, ɣas d aqdim tessneḍ-t, ad d-yuɣal s wudem ajdid, s usqerdec d tesleḍt, ad as-nezwi takka d ṣṣdid. Lbaḍna usefru, d tadwilt sɣur Ǧamal Laseb.